Это снегкат. Hvað heitir hann? Mamma. Heitir snjókalli mamma? Nei, það. Er hann fýnn? Fýnn. Fýnn snjókall. Stattu upp. Nei. Þetta ekki stenda. Opa sí. Þetta dansa í kringu snjókallin. Nei. Papa. Mamma. Mamma. Ekki dansa. Ekki dansa. Getur þú knúsað snjókallinn? Nei. Nei, er hann kaldur? Kaldur. Skvettaðu snjó.